Bore da bawb. Mae'n ddrwg gen i, bydd yn uchel iawn doedd. Croeso i Gaersalem bore 'ma, mae'n braf gweld cymaint ohonoch chi heddiw. Heddiw da ni'n dal ati i ddathlu'r atgyfodiad a da ni'n mynd i, i glywed gan Mari cyn bo hir am, am rai o ddigwyddiadau Iesu ar ôl iddo atgyfodi. Ond yn gyntaf, dwi eisiau dal ati i, i siarad am y newyddion da, de, newyddion da gyfodiad Iesu. Ac i droi at ein bywyd ni personol, i meddwl, i feddwl am yr amseroedd, y, y moment y gwahanol yn ein bywyd ni, pan gathon ni newyddion da, sut oeddwn ni'n teimlo. So dwi, dwi angen help yn bennaf gan y plant, de, i chi feddwl am newyddion da iawn gathoch chi unwaith. Oeddech chi'n methu aros i rannu. A tra bod chi'n meddwl, na i, na i rannu bach o un fi, a wedyn na i pasio mic ymlaen. Pan oedd Amelia yn disgwyl Derwen, de, dwy, tair blynedd yn ôl rwan, oedd pawb yn meddwl, dyna, dyna nhw, oedd pawb yn meddwl bydde Derwen yn hogan fach a nid hogyn. Ond o'n i'n gwybod rhywsut, o'n i'n gwybod, hogyn bydde fo. Felly, pan gath Derwyn ei eni, o'n i'n methu aros i ddeud wrth pawb, ta hogyn gathon ni, a nid hogan fach. Swn i wedi licio hogan fach hefyd, ond o'n i'n o'n i'n teimlo'n o'n i'n teimlo'n hapus iawn achos achos mod i'n iawn am y peth, ynde? Be amdanoch chi? Sut newyddion da da chi wedi cael? Da chi'n methu aros i rannu efo pobl, de? Lydia, ti eisiau rannu? O, pryd, pryd um, ges i hamster, o'n i eisiau deud i pawb. O, ges ti hamster, ie. Yeah. Ie, yeah, da iawn. Unrhyw un arall? O, oce, okay. Caleb, ie. Yeah. O'n i'n gallu aros i deud i pawb pryd nes i, pryd Nes i gael lot o presentau pen-blwydd fi. O, pan gath o bresentau ben-blwydd o. O, oce, gwych. Pwy arall? Oedolion hefyd, croeso i chi ymateb. Sut newyddion da da chi wedi cael o'r blaen? Oeddech chi'n methu aros i'w rannu? Mm. O, dim, methu cofio newyddion da da chi wedi cael o'r blaen. Oce, okay, Robin. Pan gafodd Ffi yr ôl clir ar ôl triniaeth cancr. Oh, wow. Ie, yeah, newyddion da iawn. Newyddion da iawn. Wel, heddiw, da ni'n mynd i ganu cân sy'n sôn am y newyddion da gath disgyblion Iesu. A, a mae'n mae gan efo lot o egni, so dwi angen lot o egni gyda chi. So os fedrwch chi feddwl am sut da chi wedi teimlo o'r blaen pan geithoch chi newyddion da, a rhowch dwylo at eich gilydd pan da ni'n canu. Se hynna'n wych. OK, pawb ar eu traed? So enw y can yma yw Tair Merch o Galilea, a bobl gynta gath y newyddion da bod Iesu wedi atgyfodi. Tair merch o Galilea yn mynd i weld y bedd. Yn synnu can bod angel a golau ar ei wedd. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Yn synnu can fod angel a golau ar ei wedd. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Gawn ni ganu hynna eto de. Tair merch o Galilea'n mynd i weld y bedd, yn synnu can bod angel a golau ar ei wedd. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Yn synnu can bod angel a golau ar ei wedd. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Mi aethant at ei ffrindiau yn rhedeg nerth eu traed. Ni chredant stori'r merched o'r gobaith aeth trwy waed. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Mi gredant stori'n mercher o'r gobaith ddaeth trwy wain. Fa la la, fa la la, fa la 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 la, fa la la, fa la la, fa la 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 la. Mi ddaeth dyn mewn eu canol er dychryn yr holl. Pwy oedd o'n Iesu Meseia ddaeth yn ôl yn fyw. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Wel dyma newydd gorau ddaeth i mi, i mi. Pwy oedd Iesu Meseia ddaeth yn ôl yn fyw. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Fa la la, fa la la, fa la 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 la. Da iawn, da iawn chi am glapio de. Rwan, da ni'n mynd i droi at gan o'r enw Agor, Agor y Lygaid yng Nghalon, de. Pan oeddwn ni'n canu'r can diwetha, oeddwn ni'n sôn am pryd, am pan nath y ferched sôn am atgyfodiad Iesu. A doedd y disgyblion ddim yn eu credu nhw. Oedd yn rhywbeth oedd yn, oedd yn rhy fawr iddyn nhw gredu. A weithiau, da ni, da ni'n profi'r un peth ar ein teithiau ffydd ni. Weithiau, da ni'n clywed rhywbeth gan Dduw, ella trwy ffrind, ella ni'n gweddïo ni, a mae'n anodd credu, mae'n anodd coelio addewidion Dduw. Da ni angen i Dduw helpu ni agor ein llygaid. So, gad i hyn fod yn weddi dros ni bore yma. Agor y lygaid fy nghalon, agor y llygaid yn nawr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. Eto. Agor y lygaid yng nghalon, agor y llygaid yn nawr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. I'th weld yn dyrchafedig fri, disgleirio yng ngoleuni dy gogoniant. Tywallt y gariad at nerth, fe ganwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Agor y lygaid fy nghalon, agor y llygaid yn nawr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. Gwnewch hynny eto. Agor y lygaid yng nghalon, agor y llygaid yn nawr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. I'th weld yn dyrchafedig fri, disgleirio yng ngoleuni gogoniant. Tywallt dy gariad at nerth, fe ganwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. I'th weld yn ddyrchafedig fri, disgleirio yng ngoleuni gogoniant. Tywallt y gariad at nerth, fe canwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Reit, dwi'n mynd i ofyn i chi wneud rhywbeth gwahanol bore yma. Da ni'n sôn am agor ein llygaid, ond am eiliad, dwi'n mynd i ofyn i chi gau eich llygaid. Os weithio, mae'n haws i ni wrando ar Dduw efo llygid ar gau. Does, Dim ond un gair da ni'n mynd i ganu rwan, sanctaidd, felly bydd yn hawdd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rwyf am dy weld di. A'n eto. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rwyf am dy weld di. Un dro arall. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rwyf am dy weld di. I'th weld yn ddychafedig fri. Disgleirio'n ngoleuni dogoniant. Tywallt dy gariad a'th nerth. Fe ganwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. I'th weld yn ddychafedig fri. Disgleirio'n ngoleuni dogoniant. Tywallt dy gariad a'th nerth. Fe ganwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Agor llygaid yng nghalon, agor fy llygaid arnaw, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. Amen. Un gân ola, can i ni groes, ta, cyn i ni groesawu, groesawu Mari i fyny. Heddiw cododd Crist yn fyw. Gawn ni ddal ati i ddathlu bod Iesu wedi atgyfodi. Heddiw cododd Crist yn fyw. Haleluia. Llawen ddydd o foliant i Haleluia. Dioddefai hanner oes. Haleluia. Er ein prynu ar y groes. Haleluia. Tir yma nawr, mewn grym i law, ti yw fy hun, y brenin gwir. Foliant iddo ef, Haleluia. Crist ein brenin mawr o'r nef, Haleluia. Dringodd fynydd Calfari, Haleluia. Aeth trwy beddi'n achub ni, Haleluia. Tir yma nawr, Duw, diolch i ti am sut ti wedi datgelu dy hun i ni. Heddiw yma nawr, ac 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan nes di drechu marwolaeth, pan nes di ddatgelu dy hun i'r merched a wedyn i'r disgyblion, da ni mor ddiolchgar i ti Dduw. Um, am sut ti wedi gwneud ni'n rhan o dy deulu di. Helpu i ni drysori hynny. Helpa i ni beidio colli'r wefr yno. Helpa, helpa i ni gario'r newyddion da, dy fywyd, dy farwolaeth, datgyfodiad di, lle bynnag dyn ni'n mynd yr wythnos yma. Amen. Gwych, mae bore da pawb. Mae fe'n lyflu gweld chi gyd yma bore yma a chi sy'n gwylio ar-lein hefyd. Felly, amser cyhoeddiadau. So, yn gyntaf, mae'r manylion y casgliad um, yn dod ar y sgrin. Um, dyn ni ddim gofyn am eich arian, jyst eich cwmni sy'n bwysig i ni, ond os ydych chi'n dymuno rhoi, um, dyma'r ffyrdd i chi gallu gwneud hynna. Um, dydd Sul nesa, bydd Rhys yn pregethu a bydd Robin yn arwain, so dyn ni'n disgwyl ymlaen i hynna. Um, a nawr, mae yna dau peth, o, oh, tri peth arall, actually. Um, yn gynta, um, Dyn ni gyda rota gwaith plant um, sy'n digwydd um, ar y ochr yma o'r gwasanaeth lawr grisiau. Um, ond, dyn ni jyst eisiau gofyn um, os mae yna unrhyw un sydd yn fodlon neu eisiau helpu gyda hynna, jyst i fod yn helper lawr grisiau gyda ni. Mae, um, mae angen tri person really i fod lawr grisiau gyda ni, um, a mae yna cwpl o wythnosau lle mae gyda ni dau enw, ond mae angen y trydydd os bosib. So os ydych chi'n meddwl mae hyn yn rhywbeth sy'ch chi'n hoffi gwneud a bod rhan ohono, um, dewch i siarad gyda Mari ar diwedd y gwasanaeth. Um, wedyn, um, y dau peth nesaf yn pethau sy'n rili really gyffroes, um, sydd yn dechrau dros yr wythnosau nesaf. Yr un gyntaf ydy, ydy bore coffi, um, sydd yn dechrau ar Mai y pedwerydd ar bymtheg. Um, mae'n digwydd yn y capel yma o 10 o'r gloch yn y bore nes hanner dydd. A mae hyn jyst yn cyfle arbennig i ni gyd dod at ein gilydd, i cymdeithasu, dal fyny dros paned a cael sgyrsiau. Um, so mae yna croeso arbennig i bawb ddod i fod rhan o hynna. Um, a os ydych chi angen mwy o fanylion, dewch i siarad gyda Anne Griffiths neu Gwenno ar diwedd y gwasanaeth. Ond mae yna croeso arbennig i bawb bod rhan o hynna. A wedyn, gyda'r peth ola, dwi am wahodd Lowri i fyny i helpu fi sôn am hyn. Diolch, Lowri. Diolch fawr iawn. Bore da, pawb. Um, so ie, yeah, y peth nesaf, da ni'n gwneud prosiect newydd yn y capel, a dwi'n meddwl mae'r manylion yn mynd i ddod ar y sgrin. Ond da ni'n mynd i fod yn cychwyn um, dod at ein gilydd ar nos Sul. Um, dio ddim yn oedfa fatha gwasanaeth, mae jyst yn amser i ni hangio allan fel cymuned. Um, so, da ni'n galw fo'n caru Caersalem, achos dyna da ni eisiau gwneud. Da ni eisiau caru chi, a da ni eisiau chi garu ni nôl. um, so, mae'n cychwyn um, dim wrsos nesaf, ond yr wrsos wedyn am 6 tan hanner di saith.. Um, a wedyn, yeah, basically, mae o jyst yn amser i ni ddathlu a clywed a annog yn gilydd fatha cymuned. Um, mae fi a Hannah'n really excited, just hangio allan efo chi a dod i nabo chi um, tu allan i fatha oedfa dy Sul neu grŵp tŷ. Um, so na i ddeud rhaid i chdi. Diolch. Dwi'n meddwl bod y sleid arall um, sydd yn esbonio beth bydd y noson yn edrych fel. Fel oedd rhywun dweud, dim gwasanaeth di hyn. Um, mae hyn yn rhywbeth cymunedol, cymdeithasol. Um, felly, byddwn ni'n dechrau'r noson jyst gyda amser i cymdeithasu dros paned, cacan, be bynnag. Um, a hefyd byddwn ni'n cael amser um, lle byddwn ni'n gemau, bob math o pethau fel yna, jyst ni cael hoel gyda'n gilydd. Um, a wedyn, um, ar y diwedd, dyn ni am dechrau um, wneud rhywbeth lle bydd amser i pobl rhannu stories nhw. Um, dyn ni wedi gweld dros yr wythnos, wythnosau diwethaf pa mor bwysig yw clywed stories pawb a sut mae Duw wedi bod yn gweithio yn bywyd y pobl a beth mae Duw yn wneud ar y foment hefyd. So dyn ni eisiau rhoi cyfle um, a gofod ar gyfer hynna. Um, so dyna um, fel bydd y noson yn mynd. Um, dim, bydd e ddim yn trefnus iawn, um, mae, fel oedd rhywun dweud, mae jyst yn amser ni dod at ein gilydd fel cymuned. Dyn ni'n really excited a dyn ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu cael rhai ohonych chi i fod rhan ohono hyn a gallu ymroi hefyd. Ella byddwn ni'n gofyn i chi arwain gêm neu rhywbeth i ddechrau neu rhannu eich stori. Felly mae gyda ni cwpl o enwau yn barod, ond bydd 'na rota wedyn i chi gyd cael cyfle sydd eisiau bod rhan o hyn a gallu rhannu yn y cymuned yma gyda'n gilydd. So, dyn ni'n gobeithio gweld cymaint ohonych chi yna ar y 22nd. So, dyna ni. Diolch. Fab. Felly, right, cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau a bod Mari yn dod fyny siarad, neu ni jyst gweddio drostyn nhw. Felly, Duw, diolch am y cyfle i ddod at ein gilydd bore yma, i troi at y ti, jyst addoli di a clywed gen ti. A dwi jyst eisiau gweddio dros y plant wrth nhw'n mynd lawr grisiau. Dwi'n gweddio am hoel a mwynhad, ond yn fwy bwysig, dwi'n gweddio bydden nhw'n dysgu mwy amdano ti, pwy o'i ti, ac yn gwybod pwy ydyn nhw yno ti. A hefyd yn gweddio bendith dros Mari erth iddi dod fyny i rhannu gyda ni. Bendithio hi erth iddi wneud hynna. A jyst agor ein calonnau a clustiau i clywed beth sydd gen ti i ddweud wrthyn ni bore yma. So ni'n gweddio hyn yn dy enw di. Amen. Iawn, bore da. Bore da. Lyfli gweld pawb yma, a bore da i bobl sy'n wylio a adra hefyd. Reit, da ni am delfio syth i fewn i'r testun fore yma. Heb gair o gyflwyniad, syth i fewn i Ioan 20, adnodau 19 i 31. Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion. Y noson honna, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Er bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dywedodd Iesu eto, Shalom. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwthodd arnyn nhw a dweud, Derbyniwch yr Ysbryd Glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau yna hynny yn cael eu maddau, ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fy nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Tomos ddim yna pan wnaeth Iesu ymddangos. Tomos oedd yn cael ei, anw, ei alw yr efaill, un o'r deuddeg disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, Dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, Nes i mi gweld oel yr hoelion yn ei arddifnau a rhoi fy mys yn y briwiau hynny a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, wna i byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a tro hwn roedd Tomos yna gydyn nhw. Er bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a deud, Shalom. Trodd at Tomos a dweud, Edrych ar fy arddyrnau. Rho fy dy fys i mewn iddyn nhw, estyn dy law i'w, i'w rhoi yn fy ochr i. Stopio amau, creda. A dyma Tomos yn dweud, Fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi'n gweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael eu bendithio'n fawr. So mae hyn yn trydydd rhan mewn cyfres byr lle da ni edrych ar hanesion o bobl sy'n cyfarfod Iesu ar ôl ei atgyfodiad. So bythefnos yn ôl, nath Hannah pregethu ar hanes Iesu yn ymddangos, ymddangos i Mair, y person gyntaf i gweld Iesu yn fyw ar ôl ei marwolaeth. Wythnos dwytha, nath Rhys siarad am y dau dilynwyr Iesu nath cyfarfod o ar y ffordd i Emmaus um, ar pnawn Sul y Pasg. A heddiw, da ni'n darllen am Iesu yn ymddangos i'w ddisgyblion ar noson Sul y Pasg, ac yna i Tomos wythnos ar ôl hyn. So, da ni am mynd trwy'r testun yma ac darpacio fo chydig bach, gweld be mae o'n deud, a wedyn dwi eisiau just tynnu rhai o'r themau allan a gweld be maen nhw'n siarad i ni heddiw. So mae'r testun yn cychwyn, dydy, trwy gosod y golygfa, setio'r sîn. Mae o'n nos Sul y Pasg, a mae'r disgyblion gyda'i gilydd. Mae'r drysau di cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig. So jyst meddyliwch am funud am hyn. Am y golygfa yma, am beth sy'n mynd ymlaen. Sut oedd y dynion ma'n teimlo, sgwn i? Tri diwrnod gynt, oedd ei arweinwyr nhw, yr un oedd nhw wedi rhoi di gobaith mewn i ffrind agos wedi cael ei ladd ar groes mewn ffordd greulon iawn. Ond wedyn y bore honno, oedd grŵp o merched wedi dod atyn nhw a deud bod y bedd yn wag. Oedd Seimon a Pedr wedi rhuthro i'r bedd i gweld dros ei hunan a ia, mae'r bedd yn wag. Ac yna mae Mair wedi deud i nhw, dwi wedi gweld yr arglwydd. A felly dyma nhw ar y nos Sul yn trio prosesu hyn i gyd. Be oedd yn mynd ymlaen? Oedd, oedd, oedd y disgyblion ddim yn disgwyl i Iesu atgyfodi. Oedd hwn allan o frame of reference nhw. Oedd o'n rhywbeth enfawr iddyn nhw dechrau trio cael penna nhw rownd. Fysa nhw'n dryslyd. Da ni'n gwybod bod nhw'n ofnus, mae'r testun yn deud hwnna. A sa'r ofn yna'n real iawn, fel oedd Rhys yn sôn am wythnos dwytha, ti'n gwybod, mae'r arweinwyr, arweinwyr wedi cael ei ladd. A nhw, i dilynwyr o, fysa nesa. Fysa nhw'n flinedig yn bysa. O, oh, am wythnos. Emotional rollercoaster go iawn maen nhw wedi cael. Ac ella dwi'n meddwl fysa nhw tipyn bach yn drist a siomedig yn nhw'u hunan hefyd. Am ddisgyn i gysgu yn yr ardd. Er oedd Iesu wedi gofyn i nhw aros yn ddeffro a gweddio. Am gwadu bod nhw'n nabod Iesu. Am gadael y groes a ddim aros yna. A so dyma nhw, y dynion ma, reslo hefo'r pethau yma, trio prosesu bob dim. A beth sy'n digwydd? Adnod 19. Dyma Iesu'n dod a sefyll yn y, calo, yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Mae'r drws di cloi. Mae Ioan eisiau ni gwybod hyn, mae'r testun yn deud, ond dydy hyn ddim yn broblem i Iesu ar ôl ei atgyfodiad. Mae o'n dod i fewn i'r stafell a deud, Shalom. A oedd shalom yn gyfarchiad cyfarwydd Hebreeg. A dwi'n rili really falch bod Beibl.net yn cadw'r gair shalom yna. Mae cyfieithiadau Saesneg tueddu deud peace be with you. Ond di hynny ddim yn dal ystyr gair shalom. Does na ddim cyfieithiad da i'r Cymraeg na'r Saesneg o'r gair. Mae o'n gair sydd yn golygu gymaint mwy na heddwch. Mae'n golygu cyflawnrwydd, wholeness, well-being, diogelwch, ffyniant. O'n i'n sbio ar-lein am gwahanol pob, sort of, pobl oedd trio, di trio crynhoi a, a dal hyn. Holl fendithion Duw, bywyd ar ei orau, perthnasau iawn rhwng pobl a Duw, pobl a'i gilydd a'r creadigaeth. Mae o'n gair oh, anhygoel o gyfoethog. Ac e, ella bod y dynion yma yn eistedd fanna yn disgwyl i Iesu cerdded, e, dod i fewn a deu, a'i ceryddu nhw, rebuke nhw, deud drefn wrthyn nhw am beidio aros yn effro, am ddim cael mwy o ffydd, am gwadio. Ond does na ddim hint yn hyn yn Iesu. Shalom, mae o'n deud wrthyn nhw. Shalom. Ac yna, adnod 20, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Cofiwch, mae hwn yn hollol allan o dealltwriaeth y disgyblion. Mae yna gymaint yn nhw cael penna nhw rownd. A felly mae Iesu yn dangos ei dwylo a'i ochr er mwyn rhoi assurance iddyn nhw, er mwyn rhoi sicrwydd iddyn nhw, i ddangos fo Iesu sydd yn siarad gyda nhw. Dwi jyst eisiau posio ar hyn am funud. O'n i'n meddwl trwy hyn ddoe, a dwi'n gwybod, ydych chi erioed i meddwl pam bod y briwiau a creithiau dal yna ar corff Iesu? Twod, safodd ddim di bod yn um, broblem o gwbl i'r Duw nath creu y bydysawd a sy'n cynnal y bydysawd, iachau y briwiau, ond maen nhw dal yna. Pam? Wel, un rhan o hyn yn sicr ydy rhoi y sicrwydd mae i'r disgyblion, i dangos iddyn nhw, ia, fi, fi ydy Iesu sy'n sefyll o flaen chi. Ond dwi'n meddwl bod yna rheswm dyfnach na hyn hefyd. Mae'r creithiau yn dangos arwyddocâd y groes. Maen nhw'n dangos maint cariad Iesu tuag ata ni. Bod Duw ei hun wedi mynd i'r groes a marw drosto ni. Maen nhw'n dangos buddugoliaeth Iesu. Dyma'r ffordd trwy hyn nath Iesu concro marwolaeth. Ond hefyd, a dwi'n meddwl bod hwn yn mor bwysig, maen nhw'n dangos i byd sydd yn brifo bod Iesu yn dallt, bod Iesu yn dallt ein poen, bod o wedi profi dioddefaint. Mae'r ffaith bod corff atgyfodedig Iesu yn dal i ddangos briwiau a creithiau mor bwysig mewn byd toriedig, mewn byd sy'n brifo a gwaedu. Mae Iesu hyd yn oed yn ei atgyfodiad yn cael ei nabod trwy ei greithiau. A mae gennym ni gobaith o nefoedd newydd a ddaear newydd yn does. A mae bydd pawb sydd wedi trystio yn Iesu yn cael cyrff newydd. Fel Iesu, corff atgyfodiedig. Ond fydd na gwahaniaeth. Because fydd na dim creithiau ar ein cyrff ni. Mae yna can gyn y band Casting Crowns, un o bandiau ffefryn fi, um, o enw Scars in Heaven. A mae'r can wedi sgwennu, um, o be dwi'n dall, y dyn a sgwennu fo, um, ar gyfer ei mam, ei mam fo, oedd wedi gofalu am rhieni hi a gweld nhw um, mynd trwy salwch um, anodd iawn ac yna marw. A mae'r can yn deud hyn. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. Trwy dangos ei ddwylo a'i ochr, mae Iesu yn rhoi assurance i'r disgyblion, sicrwydd, sicrwydd fod o wedi atgyfodi ia, ond sicrwydd hefyd bod o wedi cymryd poen a ddioddefaint a phechod y byd arno'i hun, sicrwydd bod o'n dallt ein poen, sicrwydd bod popeth roedd o wedi addo yn wir, bod fo ydy'r Meseia, mab Duw. A mae'r disgyblion mor hapus da ni'n darllen i, i gweld yr arglwydd, i gweld hyn a'i cael y sicrwydd yma. So mae Iesu yn cyhoeddi shalom. Mae o'n rhoi sicrwydd i'r disgyblion trwy, trwy dangos ei greithio, ond tydio ddim yn stopio fama. Mae Iesu'n mynd ymlaen i ddweud, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. So mae shalom a sicrwydd yn, yn um, arwain at rhywbeth, ond i'n rili really eisiau'r gair yma dechrau hefo sy. Shalom, sicrwydd, comisiwn. Ond o'n i'n meddwl, wel, ni yn Gynarfon, dydan? Can I get away hefo sendio? So mae shalom a sicrwydd yn arwain at sendio. Comisiwn. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. A dyma fersiwn Ioan o'r Comisiwn Mawr. Yn aml yn yr Efengyl, mae Ioan yn cyfeirio at ei hun fel yr un sydd wedi cael ei anfon gen ei dad. Dyna fel y, y ffordd mae o'n disgrifio ei hun mewn ffordd. Ac rwan mae'r un sydd wedi cael ei anfon yn anfon eraill. Ac anfon nhw i gyhoeddi i'r byd y newyddion da amdan fo'i hun. Adnod 22, wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Yn Genesis 2, yn cychwyn y Beibl, yn ystod y greadigaeth, mae Duw yn anadlu ei anadl i mewn i ffrwynau Adda ac Edda, Efa. A mae dynoliaeth yn dod i fyw o'r pwynt yna hefo bywyd Duw. A rwan, mae Sul y Pasg, diwrnod cyntaf y greadigaeth newydd, mae bywyd Duw yn cael ei anadlu trwy Iesu i wneud y ddisgyblion yn pobl newydd, a i nhw, er mwyn i nhw cynnig bywyd newydd Iesu i'r byd. Oedd y comisiwn geiriau'r Comisiwn ddim yn digon. Mae angen yr ysbryd glân hefyd. Fysa Iesu jyst i deud, ewch allan, dwi'n gyrru chi allan, a dyna ni, 'di bod yn di-werth. O'n i yn Llundain wythnos yma hefo fy ngwaith a dwi'n mynd ar y tren a dyna lle o'n i ar y ffordd adra yn gweithio ar fy laptop, trio dal i fyny efo bob dim a dyma fi cael neges ar fy ffôn. Llun, is this yours? Oh, o'n i wedi gadael power lead y laptop yn Teddington. Erbyn hyn, o'n i yn tua crew. So, oh no! Ac yna o'n i weld y batri yn mynd lawr a lawr a lawr. A mae o di marw erbyn hyn. So, fysa gyrru'r um, disgyblion allan heb yr ysbryd glân fel disgwyl i fi gweithio ar y laptop yna bore fory heb fy power lead. Diolch byth, dwi'n gallu fynd i fewn i gwaith trwy um, laptop personol, so peidiwch poeni, fyddai gallu gweithio. Ond, you get the, you get the point. Neu mae'n fel trio deud i rwy'n, ewch yn y car rwan o, o Gynarfon lawr i Gaerdydd, ond does na ddim petrol, neu diesel, neu electric charge yn y car. Mae angen yr Ysbryd Glân i cynnal ac arfogi y ddisgyblion yn y tasg mae Iesu yn rhoi iddyn nhw. A mae hwn yn rhagflas o'r Pentecost sydd yn digwydd 50 diwrnod wedyn, lle mae'r Ysbryd Glân yn cael ei dywyll, dywallt allan ar ddilynwyr Iesu. Rhagflas o hynny ydy hyn ŵan. Ond mae Iesu'n deud mewn ffordd symbolaidd mewn ffordd, anadl fi ydy'r Ysbryd Glân. A da chi yn ei angen o. A wedyn, da ni'n mynd ymlaen i'r adnod diddorol yma, 23, ma, lle mae Iesu deud, os gwnewch chi fadda pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny'n cael eu maddau. Os fyddwch chi ddim yn madda nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Nawr, tydi hyn ddim yn dweud bod y disgyblion medru penderfynu pwy sy'n cael maddeuant a pwy sydd ddim. Absolutely not. Be mae o'n cyfeirio at ydy effaith y geiriau nhw pan maen nhw'n cael ei anfon i'r byd a pregethu'r efengyl yn awdurdod yr ysbryd glân. Maen nhw'n cael pregethu. Bydd pawb sy'n trystio yn Iesu yn cael maddeuant. Dyna mae hyn yn deud. A hefyd, yr awdurdod i deud, os mae rhywun yn gwrthod cynnig Iesu o maddeuant a cariad a gras, mae yna implications o hynny. So dyna mae'r Iesu yn deud, anfon nhw allan hefo arfogaeth ac awdurdod yr ysbryd glân i gyhoeddi bod maddeuant i bawb sydd yn derbyn o gan Iesu. A felly ymlaen i'r ail hanner, Iesu yn ymddangos i Thomas. Wel, cyn i ni edrych yn fanwl ar hyn, o'n i'n meddwl fysa fo'n diddorol i ni weld be arall da ni'n gwybod am Thomas, y dyn ma, o'r efengyl. Wel, yn y, yn y llyfr arall sy'n sôn am bywyd Iesu, Matthew, Mark a Luke, di Thomas ddim yn cael lot o mention, jyst mewn rhestr o'r disgyblion. Um, da ni'n gweld o. Ond mae yna dau le yn Efengyl Iowan, um, lle da ni'n cael glimpse bach mwy i fewn i um, personoliaeth y dyn ma, i fewn i, i, i gymeriad o. Mae y cyntaf yn penod 11 o Iowan um, yn ystod y hanes o Lazarus. Mae, mae Iesu yn, yn dysgu bod Lazarus wedi marw, a mae'n deud i'r disgyblion bod rhaid i nhw mynd nôl i Judea. Mae'r disgyblion yn trio perswadio Iesu, na, di hwn ddim yn syniad da. Tro dwytho chdi yna, nath nhw trio lladd chdi. So, ne, oedd nhw isio taflud cerrig i lladd o. Um, ond mae Iesu yn bendant, na, da ni'n mynd. Ac yna mae Thomas yn dweud wrth y disgyblion arall, dewch, gadewch i ni fynd hefyd i farw gydag e. So dyna'r tro gynta. Yr ail waith mae Thomas yn ymddangos ydy yn Ioan 14. Ar ôl i Iesu proffwydo i'w disgyblion um, am y ffaith bod rhywun am ei fradychu fo, a mae o hefyd deud o Simon Pedr bod am ei gwadu fo. So mae wedi cael y sgyrsiau anodd yma gyda'r disgyblion. Mae o'n mynd ymlaen i trio cysuro nhw trwy dweud bod o'n mynd i rwla i baratoi lle iddyn nhw, a bod nhw'n gwybod y ffordd i mynd yna. A mae Thomas yn gofyn, ond arglwydd, dyn ni ddim yn gwybod lle rwy ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yno? It's a cwestiwn digon teg. Ond mae hwn yn setio i fyny i Iesu deud un o'r dywediadau mwyaf arwyddocaol yn yr efengyl, Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw a Taid, ond trwyo fi. Ac oherwydd y cwestiwn yna, oedd Iesu gallu deud y datganiad anhygol yna. So, dyn ni'n cael glimpse o'r fath o person mae Thomas. Mae o un o'r bobl yma sy'n hoffi gofyn cwestiynau, sy'n hoffi dallt pethau yn iawn. Dwi'n siŵr da ni gyd yn nabod pobl fel hyn. Na nhw ddim jyst derbyn pethau. Maen nhw eisiau gwybod yn union sut mae'r byd yn gweithio. Maen nhw eisiau ymchwil a chwilio, edrych mewn i bethau mewn dyfnder. Na nhw ddim jyst derbyn rhywbeth. Na nhw rili eisiau edrych am y gwirionedd. So dwi'n gwybod lot am y personality type yma, achos dwi'n briod ag un. Mae Martin fel yna. And it's a joy. Rhan fwy ar amser, heblaw am pan, fel dwi eisiau gwneud rhyw dramatic statement am sefyllfa yn y byd neu rhywbeth, ti'n fod. A dwi'n deud o, wedyn mae efo, ia, ond be am hyn? A sut wyt ti'n gwybod hynna? A be am hwnna? A dwi fel, Martin, just let me have some drama here. Na, ond mae'r pobl yma hefyd yn tueddu bod yn dewr a gryf a cadarn pan maen nhw'n bendant am rhywbeth. A dyn ni gweld hwn yn Thomas, dydan, dewch, gadewch i ni fynd hefyd, i marw gyda fo. A ti'n gwybod be? Da ni angen pobl fel hyn yn yr eglwys. Pobl sy'n fodlon gofyn a ceisio ateb y cwestiynau anodd. Sy'n fodlon reslo hefo pethau. Y pethau mawr y dydd a gweld sut mae'r Beibl yn siarad i mewn i pethau heddiw. Ond yn ôl i'r testun, so dyma da ni wedi cael bach o fel cyflwyniad i Thomas. A mae o ddim yna, da ni'n dallt pan mae'r y disgyblion di gweld Iesu ar nos Sul y Pasg, gosh, swn i'n gutted, sa chi? Fel rwy'n sy'n fel susceptible i FOMO, fear of missing out, swn i mor upset bod o'n i ddim yn ystafell yna. Pam tybed oedd o ddim gyda nhw? Wel, da ni ddim yn gwybod, dydy o ddim yn deud. Ond ella bod meddwl am personoliaeth Thomas, ella bod o just angen bod ar ben ei hun i drio prosesu beth sy'n mynd ymlaen. Pa bynnag rheswm, dydy o ddim yna, ond mae'r disgyblion wedi ffindio fo, a o llawn cyffro sy'n dealladrwy, wedi mynd a deud beth sydd wedi digwydd, ond dydy o ddim yn coelio nhw. Nes i mi gael gweld yr hoelion ar ei eddyniau a rhoi fy mys yn y briwiau, na i byth credu. A herwydd y frawddeg yma, mae Thomas yn cael real bad press. Dyma sut mae'n cael ei gofio, ynde? Mae yna term yn y Saesneg, doubting Thomas, yn cyfeirio at bobl sy'n amau a cwestiynu pethau. Ond Dwi'n meddwl bod o bach yn anheg, achos yn Efengyl Luc, mae'n deud bod y, y, y disgyblion eraill ddim yn credu chwaith. Oedd nhw wedi meddwl fod stori y merched am Iesu yn atgyfodi yn nonsens llwyr. So maen nhw ddim wedi credu chwaith heb i weld o. So dwi yn meddwl bod o'n cael hard press, ond beth bynnag. Fast forward wythnos, a mae'r disgyblion yn y tŷ eto, Drysau wedi cloi eto, a mae Iesu yn dod i mewn a sefyll yn y canol a deud, Shalom. A mae o'n troi at Tomos a dweud, Edrych ar fy arddyrnau, rho dy fys mewn i ynddyn nhw, estyn dy law, rhoi yn fy ochr, stopia amau, creda. Shalom, y gair hyfryd yma eto. Mae shalom i Tomos hefyd. Dydy Iesu ddim yn gwrthod Tomos. Mae o fatha bod yr holl digwyddiad yma ar ail waith ar gyfer Tomos. Mae Iesu'n gwybod yn union sy'n mynd trwy meddwl o, a mae o'n gwybod am ei amheuon. A dwi eisiau deud hwn yn glir bore yma, tydi amau ddim yn pechu. Mae cwestiynau ag amau yn iawn. Ond mae yna her yn ymateb Iesu yn does. Mae amau yn iawn, ond mae Iesu eisiau ni frwydo a restro trwy ein amheuon i gyrraedd ffydd dyfnach a mwy cadarn. So mae amau'n ok, ond mae Iesu ddim eisiau ni aros fanna. Mae o eisiau ni reslo trwy pethau a dod i ffydd gryfach a dyfnach. A dyna sy'n digwydd i Tomos. Adnod 28, mae Tomos yn dweud, fy arglwydd am Duw. A mae hyn un o'r testunau gryfach yn y Testament Newydd i gyd o ddiwdod Iesu Grist. Oherwydd mae Iesu yn derbyn y teitlau yma. Dydy o ddim yn deud, o na, paid â deud hwnna amdana i. Mae o'n derbyn nhw. Oherwydd fo ydy arglwydd a'n Duw. Ar y diwedd, dydy Thomas ddim angen twtsiad y briwiau. O leia, mae'r testun ddim yn deud hwnna. Mae o'n syth, mynd syth i cyhoeddi hyn. Oedd Iesu yn fodlon cyfarfod a cysylltu gyda Thomas yn ei amheuon, ac nath y amheuaeth arwain, arwain at ffydd. A mae hyn yn anogaeth i ni hefyd. Da ni'n gallu mynd at Iesu gyda'n amheuon a gofyn ei fo helpu ni trwyddo. A fydden ni ddim yn gweld y Iesu atgyfodedig ochr yma i'r bedd yn yr un ffordd a wnaeth y disgyblion. Ond mae yna lawer o dystiolaeth hanesyddol bod yr atgyfodiad yn digwyddiad hanesyddol a bod Iesu Grist yn Arglwydd a Duw. Dwi yn hoffi tystiolaeth Nicky Gumbel, um, y dyn tu ôl i'r cwrs Alpha. Da ni wedi gwneud y cwrs Alpha sawl gwaith yn y capel yma. A ddoth o yn Gristion pan oedd e yn brifysgol, a'r rheswm ddoth o, neu be nath arwain ato fo, oedd ei ffrind o wedi dod yn Gristion. A oedd Nicky yn horrified gyda'r syniad yma, a meddwl, o, oh, dwi angen helpu fy ffrind dall pa mor gwirion mae hyn, ond i wneud hynny, mae rhaid i fi gwybod rhywbeth am y peth, cos dwi ddim yn gwybod dim byd am Cristnogaeth. So mae Nicky Gumbel yn cychwyn darllen llyfr Matthew yn y Beibl. A mae o'n mynd trwyddo fo, a mae o'n cario ymlaen i ddarllen, a cario ymlaen, a darllen am dau diwrnod, medda fo, a mae'n deud, oedd o'n student ar y pryd, oedd o'n gyda fo lot amser. Um, ond ta waeth, nath o cyrraedd diwedd y Testament Newydd, ac edrych i fewn i'r tystiolaeth. Ac yn lle mynd at ei ffrind i trio deud, mor ffôl wyt ti, ddoth o'i hun i gredu yn Iesu Grist. A mae o'n deud hyn, I spent 10 years studying law and practicing as a barrister. So for me, personally, evidence is very important. I don't think I could just take a, ki a kind of blind leap of faith. For me, it's a question of taking a step of faith based on good historical evidence, the life, death, and resurrection of Jesus Christ. Os da chi eisiau gwybod mwy am y tystiolaeth yma, um, you know, the evidence er mwyn cymryd step o ffydd, please, please, dewch i siarad hefo fi, neu Martin, neu rwy'n arall um, yn y capel. A mae yna anogaeth i ni yn hyn, because mae Iesu'n mynd ymlaen i deud i Thomas, ti yn dod i gredu am dy fod wedi'n weld i. Ond mae'r rhai sydd fydd yn credu heb ei weld, heb weld, sef ni a Cristnogion eraill, yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. So dyna ni diwedd um, y testun. So dwi jyst eisiau tynnu allan tri, y tri pwynt na, um, be mae hwn yn olygu, olygu ni heddiw. So mynd nôl i shalom, sicrwydd a sendio. So'r gair shalom, fel o'n i'n deud gyna, mae'n gair gyfoethog iawn. A fysa'r disgyblion wedi clywed y cyfarchiad yma miloedd o weithiau o'r flaen. Oedd yr Iddewon wedi bod yn defnyddio fo ers canrifoedd. Ond, mae yna rhywbeth arbennig iawn am Iesu yn defnyddio fo ar y diwrnod yma. Cofiwch, mae'n Sul y Pasg cyntaf. Tri diwrnod yn gynt, oedd Iesu wedi cael ei groeshoelio a marw marwolaeth creulon ofnadwy. Tri diwrnod yn gynt, oedd Iesu wedi gwneud y gwaith er mwyn i bobl profi gwir shalom. Pan mae Iesu yn deud shalom ar y Sul y Pasg cyntaf yma, dyma'r tro gyntaf i gwir, i'r cyfarchiad gallu golygu y gwir peth ar y ddaear rwan, oherwydd be mae Iesu wedi wneud. A mae'r gair shalom mewn ffordd fel part 2 i'r gair gorffennwyd mae Iesu deud ar y groes. Mae'r brwydr drosodd, mae marwolaeth wedi ei drechu, gorffennwyd. A rwan, mae'r creadigaeth newydd wedi cychwyn. Shalom, bywyd ar ei orau. A mae yna tueddiad weithiau i ni aros yn y groes, aros gyda gorffennwyd. Ac wrth gwrs mae'r groes mor bwysig. Ond actually dim gorffennwyd oedd y gair ola. Gorffennwyd ydy fel rhan un. Mae rhan dau, yr atgyfodiad, cychwyn y greadigaeth newydd a'r posibilrwydd o gwir shalom. A'r cyfnod yma, lle mae'r Ysbryd Glân yn bresennol ar ddaear ac yn bywyd dilynwyr Iesu mewn ffordd newydd. Da ni angen y groes a'r atgyfodiad, gorffennwyd a shalom. A mae shalom i ni gyd. Ac ella mae yna rhai yma heddiw sy'n teimlo fel y disgyblion yna ar y noson yna. Ella yn drist a siomedig yn ni yn hunan am rhywbeth. Ella'n dryslyd. Ella'n ofnus. A dwi'n credu bore yma bod Iesu eisiau chi gwybod shalom. Oherwydd ei farwolaeth a atgyfodiad mae shalom ar gael i chi. Ella bod rhai yn amau, fel Thomas a'r disgyblion arall, a mae shalom ar gael i chi hefyd. Ac yn ail, sicrwydd. Mae Iesu eisiau rhoi sicrwydd i ni. Fel rhan o'n daith, mae amau yn iawn, ond tydio ddim y final destination, a mae Rhys di sôn dipyn am hyn dros y misoedd dwytha mewn gwahanol ffyrdd, bod o'n iawn i amau, bod o'n iawn i deconstructio pethau da ni jyst di derbyn weithio, ond er mwyn cael ail adeiladu yn gryfach, er mwyn symud at ffydd dyfnach, y gryfach. A mae Duw eisiau ni gweithio trwy ein amheuon i'r lle lle da ni'n datgan fel Thomas, Iesu fy arglwydd a'n Duw. Ac ella bod na pobl hefo amheuon, a dwi'n annog chi i dod â'r amheuon yna i Iesu a gofyn iddo fo helpu arwain chi trwyddyn nhw. Ac yn trydydd, y comisiwn, sendio. Mae'r comisiwn mae Iesu yn rhoi i'r disgyblion yna, i'r disgyblion, i ni hefyd fel dilynwyr Iesu. A mae'r comisiwn i gario ymlaen y gwaith nath Iesu cychwyn. Yn union fel anfonodd y Tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Mae Iesu yn galw ni i gyhoeddi shalom i'r byd, i gyhoeddi y newyddion da am Iesu i'n teuluoedd a cymunedau. A da ni angen yr Ysbryd Glân i gallu wneud hwnna. Mae'r byd yma yn desperate am shalom, yn tydi? A mae'r byd angen gwybod bod na Duw sydd yn caru nhw. A bod na Duw sy'n dal gyda'r creithiau ar ei dwylo a'i ochr oherwydd be natho fo drosto ni. Duw sydd yn gwybod, wedi profi poen, Duw sydd yn gwybod dioddefaint a gwybod popeth da ni'n mynd trwy. Mae yna Duw sy'n caru nhw a sydd eisiau bod mewn perthynas gyda nhw. A mae yna alwad ar ni fel i bobl o i rhannu'r newyddion da yna gyda nhw mewn gair a gweithred, i rhannu efo'r byd y cariad, maddeuant, presenoldeb Iesu, shalom, bod hein ar gael i bawb sydd yn barod i derbyn nhw. Na i jyst gweddio a wedyn Trey, gei di dod i fyny, diolch. O, Duw da, dwi'n diolch gymaint am dy air a sut mae'n dal i siarad i ni mewn ffordd mor pwerus heddiw. A dwi'n diolch am y reality yn y gair hefyd. Da ni gweld pobl sy'n mesio i fyny, da ni gweld pobl sy'n amau, da ni gweld pobl sy'n brifo, a Duw, ti just yn mor barod i erbyn ni a helpu ni symud ymlaen yn, ei daith, yn ein taith ffydd. A dwi'n gweddio i ni gyd bore yma, lle bynnag yda ni, beth bynnag da ni'n mynd trwy, Duw wneud i gyfarfod ni a helpu ni a arwain ni at ffydd gryfach a dyfnach fel Thomas. A Duw, dwi'n gweddio i bawb sydd angen y cysur na. Duw, fydd dy dwylo di, y dwylo na sydd dal gyda'r creithiau, yn dal ni'n dyn, Duw, beth bynnag da ni'n mynd trwy ar hyn o bryd. A dwi'n gofyn am dy ysbryd glân i dod a llenwi pob un ohono ni, i'r arfogi ni, a i roed yr awdurdod i ni mynd allan a cyhoeddi shalom, cyhoeddi dy gariad di, dy gras, dy meddeiant, i ein teuluoedd a'n cymunedoedd. Tyrd ysbryd glân. Amen. Amen. Gawn ni sefyll. Dyma tad ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, y bynnaf ar dy awdurdod a phŵer di. Dy bŵer di. Ysbryd glân, llenwa ni gyda'r nerth cryw ein cri, defnyddia ni i ddod â gogoniant i d'enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i d'enw di. O ysbryd llenwa fy nghalon, mae mywyd ar yr allor. I ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf ai beidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd Glân, llenwa ni gyda nerth Duw ein cri. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni gyda nerth Duw ein cri. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Gawn ni adrodd bendith efo'n gilydd rŵan. Boed yr Arglwydd eich bendithio chi a'ch amddiffyn chi. Boed yr Arglwydd wenu'n garedig arnoch chi a bod yn hael tuag atoch chi. Boed yr Arglwydd fod yn dda atoch chi a rhoi shalom i chi.